Киссаи Йосыф 9-нчы бүлек. Агаларының Мысырга килгәне, Йосыфтың Шәмгунды алып калганы, Ибне Яминды килтерергә шарт куйганы. Канган илендә каты корылык булды. Якуб сәүче уландарына боерды. Әйтер, безгә кытлык бик авыр булды. Ашлык алырга Мысырга барың инде. Илебездә безнең хәер һис калманы. Елкәбездән хәерле эш һис килмәне. Кытлык безне аптыратты, хуш килмәне. Йә, балалар, Мысырга барыгыз инде. Мысырда һатлык ашлыктары бар икән. Батшаһы мөэмин, дине лә дөрөс икән. Алтын юк, һатулашығыҙ йөк мал менән. Ул Ғәзизгә беҙҙән сәләм әйтегеҙ инде. 10 ҡәрҙәш тә дөйә менеп юлға сыҡты. Уныһы ла юлланырға мәжбүр булды. Ибне Ямин генә бармай өйҙә ҡалды. Ҡәнғәндән Мысырға ҡарай барыр инде. Юлда бер каруан менән осраштылар. Асыл нәҫел бер-беренән һораштылар. Исмәғил нәҫеленән икән, белештеләр. Исхаҡ нәҫеленәнбеҙ, тип әйтерҙәр инде. Яҡуп сәүче хәлдәрен улар һораны. Меҫкен Йософһоҙ ни эшләй Яҡуп, тине. Ә Йәһүҙә ҡыҫҡа ғына яуап бирҙе. Яҡуптың хәле насар, тиер инде. Үҙҙәре тегеләрҙән хәбәр һорашты. Мысырҙан килеүселәр менән һөйләште. Ашлыҡ хаҡы күпме икәнен белеште. Хушлашып, Мысырға ҡуҙғалдылар инде. Хаҡ Тәғәлә Ябраилға тағы бойорҙо. Йософҡа ҡунаҡтар килерен белдерҙе. Ағалары һаман да юлда ине. 13 көндән генә Мысырға етер инде. Ғәзиз Йософ Ябраилдан хәбәр алды. Ҡәрҙәштәре килеүенә бик ҡыуанды. Хоҙайына шөкөр, рәхмәттәр яуҙырҙы. Килеп етеүҙәрен көн-төн көтөр инде. Мысырға ҡәрҙәштәре килеп еткәс, Ябраил был турала хәбәр иткәс, ағаларын йыраҡтан күреп танығас, уфтанып, тәхеттән ауып төшөр инде. Бер аҙҙан Йософтың иҫе кире ҡайтты. Вәзире был ҡыланышҡа хайран ҡалды. Әйтер, йә шаһ, ни хәлдәр, һиңә ни булды? Аҡылың шашып, һуштан яҙып яттың инде. Йософ нәби вәзиренә һорау бирҙе. Ҡайҙан килгәндәр улар, беләһеңме? Вәзир әйтте, килгәненә 5 көн уҙҙы. Юлсы улар, йомоштары барҙыр инде. Йософ әйтер, ул юлсылар ҡайҙан килгән? Белешегеҙ, ниндәй йомоштары төшкән? Вәзир әйтер, ул меҫкендәр бында килгән. Ашлыҡ өсөн Ҡәнғәндан килгәндәр инде. Йософ әйтер, бер һарайҙы әҙерләп ҡуй. Эсенә тултырығыҙ, төрлө ниғмәт-һый. Шул уҡ сәғәт тегеләрҙе килтереп ҡуй. Уларҙы үҙең хеҙмәтләндер инде. Вәзир ул юлсыларҙы табып алдырҙы. Төрлө ниғмәт, тәмле тәғәмдәр ҡуйҙырҙы. Алдарына аяҡ үрә баҫып торҙо. Түбәнселек менән хөрмәт ҡылыр инде. Тегеләр ошондай һый-хөрмәт ашағас, өҫтәүенә вәзирҙән ҙур хөрмәт күргәс, ололоҡлап һәм ҡәҙерләп ҡабул иткәс, ағалары ғәжәпкә ҡалырҙар инде. Аптырашып, үҙ-ара һөйләшә улар. Батша беҙҙән бик күп алтын көтә буғай. Шуның өсөн дә ул беҙҙе ололоҡлай. Алтыныбыҙ юҡлығын белмәйҙер инде. Шәмғүн әйтер, атабыҙҙы ул беләлер. Тап уның өсөн беҙгә хөрмәт ҡылалыр. Яҡуп Рәсүл икәнлегенә инаналыр. Шуға күрә беҙҙе ололайҙыр инде. Сәбәбе шул, тип әйтер Йәһүҙә унан. Барыбыҙ ҙа фәҡирерәк башҡаларҙан. Батша беҙҙең хәлебеҙҙе асыҡ күргән. Шуға ла мәрхәмәтен күрһәтер инде. Рауил әйтер, был шаһ ғәҙел, һүҙ юҡ бүтән. Беҙҙең зәғиф хәлебеҙҙе күҙе күргән. Мөшкөл хәлебеҙҙе тойоп,
Ул йәлләгән, ғәҙел кеше ғәриптәрҙе һөйөр имде. Йософ эстән генә һығылып тыңланы. Ҡәрҙәштәренең барыһын да таныны. Шәмғун менән Йәһүҙәне айырманы. Ябраил ғына килеп асыҡлар инде. Унан Йософ бойорҙо Мөсәллимәне: «Һыу килтереп ҡой минең һауытыма. Илтерһең шунан теге меҫкендәргә. Бөтәһенә аяҡсы булырһың инде. Һыу эсереп, һәммәһенә лә хеҙмәт ит. Аманат, ағаларға күрһәт хөрмәт. Ҡайҙан, ниңә килгәндәрен бел, әйт, кемлегеңде һораһалар, өндәшмә инде». Мөсәллим һауыттарға һыу тултырҙы. Ҡунаҡтарҙы ҡарарға әҙер торҙо. Алдарында аяҡ үрә баҫып торҙо. Ҡулдарына туҫтаҡтар тотторҙо инде. Һәр береһе һыу теләһә ҡойоп бирҙе. Хөрмәтләүҙе үҙе өсөн ҙур дәрәжә күрҙе. Хөрмәт итеп эсһәләр, тағы тултырып ҡуйҙы. Ошолай ҡәҙер-хөрмәт күрһәтер инде. Аҡылы камил, теле йомшаҡ, мөрәүәтле, күңеле йомшаҡ, йөҙө яҡты, үҙе күркле, әйткәне раҫ, һүҙе тапҡыр, теле татлы. Был Йософҡа оҡшаған, тиҙәр инде. Һорашалар: «Эй егет, йөҙөң бик нурлы, матурлығың хуш, мөрәүәтле, үҙең ғәрле. Беҙгә яҡшылыҡ күрһәтәһең күп төрлө. Кем һин, кемдең улы һин?» тиерҙәр инде. Мөсәллимдең уларға яуабы әҙер. «Әйткәнегеҙ ғибранисә нисек булыр? Мине һеҙгә хеҙмәт итергә ҡуйҙылар. Ни һөйләйһегеҙ һуң?» тип яуаплар инде. «Мысыр шаһы һеҙҙе бигерәк тә һөйә. Йөҙөгөҙҙө күрмәһә, хәсрәтләнә. Һеҙҙең менән танышыуға өмөтләнә. Мине һеҙгә хеҙмәткә бирҙе инде. Һеҙгә һәр ваҡыт хеҙмәт итәсәкмен. Киткәнсе эргәгеҙҙә буласаҡмын. Үҙемде лә дәрәжәле тоясаҡмын. Һеҙҙе күреү миңә рәхәт була инде». Улар күрҙе Мысыр шаһы яҡшылығын, ҡәҙерләп, хөрмәт итеп яратҡанын, һәр беренә бер икмәк биргәнлеген, күмәкләшеп ғәжәпкә ҡалырҙар инде. «Был батша бигерәк йомарт», тиештеләр. «Аш-һыуға мул икән», тип һөйләштеләр. «Ашлыҡтың хаҡы күпме?» тип һораштылар. Бер йөк ашлыҡ 1200 алтын инде. Унан Йософ биҙәттерҙе һарай тәхетен, бөтәһен йыйыштыртты, килтереп шартын. Ҡол ҡарауашына ҡушты әйтеп ваҡытын. «Ҡәнғәндәр килһен», тип бойорор инде. Ул арала 3 көн үтеп киткән ине. Тегеләр Мөсәллимгә өйрәнгән ине. Барыһына аҡ атлас тундар биргәйне. 4-нсе көн һарайға барырҙар инде. Һарай эсенә барып инеүҙәре менән, Йософтоң ғәйрәтен күреүҙәре менән, солтанатын, көсөн белеүҙәре менән, уныһы ла баш ороп сәждә ҡылыр инде. Йософ әйтер: «Ҡалҡытығыҙ башығыҙҙы, ултырығыҙ һәм йыйығыҙ аҡылығыҙҙы, һөйләп ебәрегеҙ миңә хәлегеҙҙе. Ни хәжәт менән килдегеҙ? Әйтең инде». Шунан тегеләр сәждәнән баш ҡалҡытты. Һәммәһе күҙен асты, аҡылын йыйҙы. Уныһы ла ҡалҡынып үрә торҙо. Тәхет эргәһендә ҡурҡынып торор инде. Йософ шунда ағаларын таныны. Һәр беренә берәм-берәм ҡараны. Пәрҙә аҫтында һиҙҙермәйсә иланы. Ә улар Йософто һис белмәҫтәр инде. Йософ бойорҙо. 10 һандыҡ килтерҙеләр. Рөхсәт бирҙе. 10 ҡәрҙәше ултырҙылар. Ҡурҡыу, борсолоу, билдәһеҙлек кисерҙеләр. Ниндәй аяныс, үкенес, тиҙәр инде. Йософ һорар быларҙан: «Һеҙ кемдәрһегеҙ? Ҡайһы илдән килдегеҙ? Ни теләйһегеҙ?
Ысынлап та, бер туған ҡәрҙәштәрһегеҙ. Атағыҙ кем һуң һеҙҙең? Тип һорар инде. Улар әйтер: «Беҙ Ҡанғандан килгәнбеҙ. Дәрәжәле Исхаҡ сәүче беҙҙең бабабыҙ. Хәҡиҡәт, 12 бер туғандарбыҙ. Атабыҙҙы Яҡуп нәби тиҙәр инде. Берәүбеҙ өйҙә ҡалды, килә алманы. Иң бәләкәйебеҙҙе бүре ашаны. Атабыҙ уны бигерәк һөйә ине. Шул хәсрәттән ике күҙе күрмәҫ инде». Йософ әйтер: «Ололар, ни һөйләйһегеҙ? Һеҙ әйтәгеҙ, атабыҙ нәбей тиһегеҙ, кесебеҙҙе артығыраҡ һөйә тиһегеҙ. Пәйғәмбәргә улай эшләү яҙыҡ инде». Улар әйтер: «Эйе, ғәзиз, ишет беҙҙән. Күрһәң ине кесебеҙҙе бер күҙ менән. Һин дә уны һөйөр инең бар күңелдән. Күргәнең булмағас, аңламаҫһың инде. Беҙ ҙә уны шундай итеп һөйөр инек. Әҙ генә күрмәһәк тә һағыныр инек. Бер ялған төш күргән, аҙаҡ шуны белдек: атабыҙ изгегә юрай икән инде». Йософ әйтер: «Ниндәйерәк төш күргән һуң? Атағыҙ ул төштө нисек юраған һуң?» Улар әйтер: «Атабыҙ тыңлағандан һуң Мысыр батшаһы булаһың, тигән инде. Ул төшөн беҙгә һуңынан һөйләмәне. Уның төшөн атабыҙ ғына юраны. Мысыр батшаһы булыр, тип ололаны. Шуға ла уны беҙ өнәмәнек инде». Йософ әйтер: «Ул төш улай булмағанмы? Шулай юрау әллә тура килмәгәнме? Энегеҙ Мысыр батшаһы булмағанмы? Хәлдәрен уның беләһегеҙме инде?» Улар әйтер: «Ғәзиз, ул уғлан ҡайҙан булһын? Хәҡиҡәт, яуыз бүре ашаны бит үҙен. Ожмахталыр инде күптән йәне уның. Был донъянан мәңгелеккә үтте инде. Бына инде, ғәзиз, хәлебеҙҙе белдең. Атайыбыҙ һиңә ебәрҙе күп сәләм. Тамам йонсотто ҡоролоҡ. Шундай бөлдөк. Һеҙҙән ашлыҡ һорарға килдек инде. Мохтаж булып торабыҙ беҙ алдығыҙҙа. Күп түгелдер алып килгән малыбыҙ ҙа. Ярҙам, изгелек көтәбеҙ барыбыҙ ҙа. Яҡшылығың бөтә ғаләмгә мәшһүр инде». Йософ әйтер: «Һүҙҙәрегеҙ ҡабул булһын. Арағыҙҙан берәйегеҙ ҡалып торһон. Икенсе мәртәбә килергә сәбәп булһын. Ибне Йәмин һеҙҙең менән килһен инде. Әгәр һеҙҙең тарафтан тоғролоҡ булһа, Ибне Йәмин һеҙҙең менән килер булһа, атағыҙ юл ебәрергә риза булһа, хәҙер бушлай ашлыҡ тейәтәмен инде. Ашлыҡ бирәм, төрлө ниғмәт бирәм, бөтәгеҙгә лә аҫыл кейем кейҙертәм, башҡа төрлө бүләктәр ҙә һеҙгә бирәм, атағыҙға ла бүләк ебәрәм инде». 10 ҡәрҙәше был тәҡдимде ҡабул ҡылды. Шәмғүн Мысырҙа ҡалырға риза булды. Йософ йөк тейәтергә бойорҙо. Әйберҙәрҙе йөк эсенә ҡуйыр инде. Бәс, уларҙы күндерҙе Йософ Ситдиҡ. Яҡшылап эшләп тейәтте тағы ризыҡ. «Атағыҙға минән сәләм еткерегеҙ күп, ә үҙегеҙ кире килерһегеҙ инде. Хәҡиҡәт, мин барығыҙҙы ла һөйәмен. Икенсе ҡат күрергә бик теләймен. Әйләнеп килеүегеҙҙе мин көтәмен. Һеҙҙе шулай һөйәмен», тиер инде. Улар Мысырҙан сығып барғанда ла, ял итергә туҡтаған урында ла, кемдер берәү юлдарында осраһа ла, уларҙы ҙурлап, ололап торорҙар инде. Улар әйтер: «Был ерҙән гел үтер инек, ошо урында туҡтап ял итер инек, ҡәҙер хөрмәтте һис тә күрмәй инек, берәй хикмәт барҙыр бында», тиерҙәр инде. Улар ашығып Мысырҙан ҡайтыр ине. Йософ еҫе уларға эйәрә килде. Арттарынан Иблис мәлғүн ҡыуа ине. Йософ еҫен бөтөрөргә уйлай инде.
Уландары Ҡәнғәнға ҡайтып та керҙе. Күреү менән Яҡуп сәүче һушын юйҙы. Йәш аралаш ҡапыл ғына көлөп ҡуйҙы. Унан тағы иҫтән яҙып ятыр инде. Уландары Яҡуп менән күрештеләр, көлөүенең сәбәбен дә һораштылар. «Әйтсе, баба, ниңә көлдөң?» тиештеләр. «Ниңә иҫһеҙ булып яттың?» тиҙәр инде. Яҡуп әйтер: «Һүҙегеҙҙе мин төшөндөм. Шул сәбәптән шатландым да көлдөм. Арағыҙҙа берәү юҡ икәнен белдем. Шуға тағы һушымды юғалттым инде. Мысыр хужаһы нисек һуң ашлыҡ бирҙе? Белдегеҙме, ҡайһы динде тотор үҙе?» Улар баҫып, Яҡупҡа яуап бирҙе. Ул һеҙгә ҙур изгелек күрһәтте инде. Асыҡланыҡ. Уның дине саф мосолман. Беҙҙе ул ныҡ ҙурланы, ҡәҙерләне һаман. Ҡыҙыҡһындырҙы батшаны Ибне Йәмин. Шәмғүл унда ҡалды инде, тиҙәр инде. Ишеткәс тә Яҡуп ҡысҡырып ебәрҙе: «Ни эшләп ҡалдырҙығыҙ һуң унда Шәмғүнды? Ниңә ебәрәйем мин Ибне Йәминде? Бер алданып, Йософһоҙ ҡалдым бит инде». Уғландары Яҡупҡа яуап бирҙе: «Ул ғәзиз тағы бик ныҡ һорашты һеҙҙе. Һеҙҙең өсөн бик иланы, янып көйҙө, күп итеп сәләм ебәрҙе инде». Аҙаҡ Яҡуп был тәҡдимгә риза булды. Улдарының барыһынан ант бирҙерҙе. Ахыр Ибне Йәминде ебәрергә булды. Һәр береһе ышандырып һүҙен бирҙе. Астылар улар аҙаҡ тоҡтарын, ҡутарҙылар ҙа тейәлгән йөктәрен, ышандырҙылар күмәкләп аталарын. «Үҙебеҙҙең байлығыбыҙ», тиҙәр инде. Яҡуп нәби уларға рөхсәт бирҙе. Ибне Йәминде ҡулдарына тапшырҙы. 10 ҡәрҙәш хушлашып юлға ҡуҙғалды. Батша хеҙмәтенә тип барырҙар инде. Яҡуп әйтер: «Унда барып етеүегеҙ менән үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ яман телдән, һүҙҙән. Бөтәгеҙ ҙә бер ҡапҡанан йөрөмәгеҙ, икешәрләп кенә үтерһегеҙ инде». Ағаларының йәнә килгәне Ибне Йәмингә Йософтың үҙен танытҡаны, бур итеп алып ҡалғаны. Уғландары Мысырға килеп тә етте. Икешәр-икешәре ҡапҡанан үтте. Ибне Йәмингә инергә сират етте. Бер үҙе ни эшләргә лә белмәҫ инде. Шам ҡапҡаһынан бер үҙе килеп керҙе. Олоһонан, кесеһенән юл һораны. Һис бер кем уның телен дә аңламаны. Хайран булып, шунда илап торор инде. Шунда килеп етте хаҡ илсеһе Ябраил. Килтерҙе Йософҡа тағы хаҡ сәләмен. Әйтте: «Килде бит ҡәрҙәшең Ибне Йәмин. Ҡыуанысты белдерергә килдем инде». «Йә, Йософ, тор инде, ҡаршыларға йыйын. Иңдәреңә һал иң матур атлас кейем. Һиҙҙермәйсә бер кемгә, дөйәгәмен, ҡәрҙәшеңде күрергә ҡабалан инде». Ул Шам ҡапҡаһы эргәһендә торалыр. Кемде күрһә лә өндәшә, ялбаралыр. Бер кем белмәҫ ғәрәпсә, яуап бирәләр. Бер яңғыҙы аптырап, илар инде. Йософ нәби күрһәтелгән ергә китте. Шамдан ингән ҡапҡа эргәһенә етте. Ибне Йәмин белмәне ул икәнлекте. Йософ йөҙөн ҡаплап һорау бирер инде. Йософ әйтер: «Йә, ғәзизем, ни һорарһың? Ҡайһы илдән килгәнһең? Ҡайҙа бараһың? Ниңә илап тораһың һуң? Ни теләйһең? Хәлдәреңде миңә һөйләп ебәр инде». Һөйләп бирҙе: «Мин Ҡәнғәндән килгән инем. Мысыр шаһы хеҙмәтенә бара инем. Шәһәргә ингәс, юлды белмәй тора инем. Атам Ибне Йәмин тип йөрөтөр инде. 10 ҡәрҙәш килеп еттек был ҡапҡаға.
Икешәр-икешәр инделәр һәр ҡапҡаға. Иш етмәйенсә ҡалдым яңғыҙ ҡапҡала. Ҡайғыларҙан шулай илап торам инде. Тағы ла минең ҡарындашым бар ине. Бер әсәнән тыуған инек уның менән. Уны уйлап та ағалыр йәш күҙемдән. Ни эшләргә белмәйенсә торам инде. Әйтер, кем һуң үҙең шундай мөрәүәтле? Бөтөргәндәй булдың күңелдән хәсрәтте. Ғәрәпсә хуш һүҙҙәр һөйләнең, татлы. Был телде нисек өйрәндең? Тиер инде. Йософ әйтер, мин ҡанғанда торған инем. Бер ваҡытта шул ерҙәрҙе күргән инем. Бәләкәй саҡта унда мин торған инем. Ошо телде шул ваҡытта өйрәндем инде. Ибне Йәмин: «Эй, изгелекле йән!» — тине. «Хәсрәт уттарына төштөм инде!» — тине. «Йөҙөңдө күрергә теләгем бар!» — тине. «Япмаң асып, йөҙөңдө бер күрһәт инде!» Йософ әйтте: «Был эште ҡыла алмайым. Йөҙөмдән пәрҙәне ала алмайым. Теләгеңде һис кенә лә үтәй алмайым. Сабыр итеп торғол бер аҙ ваҡыт инде». Унан Йософ уға өгөт-кәңәш бирҙе. Үҙе ҡулы менән беләҙек тотторҙо. Ул беләҙек саф ҡыҙыл алтын ине. 40,000 Мысыр аҡсаһына торор инде. «Быялалыр», — тип уйланы Ибне Йәмин, ни эшләтергә белмәйенсә беләҙеген. Йософ әйтте: «Кей беләгеңә бүләгем». Үҙе эстән генә көлөп торор инде. Ибне Йәмингә Йософ юл күрһәтте. Икеһе бергә шәһәр яғына китте. Ибне Йәмин ҡәрҙәштәрен ҡыуып етте. Күмәкләшеп һарайға баралар инде. Йософ әйтте: «Инде миңә рөхсәт ҡылғыл. Ҡәрҙәштәрең эргәһенә барып торғол. Уларҙан айырылмайса һарайға килгел. Ҡайғырма, күңелең хуш булыр инде». Ибне Йәминдең айырылғыһы һис килмәҫ. Тегеләр янына барырға теләмәҫ. Әйтер ки: «Айырылырға көсөм етмәҫ. Һинең янда булыу миңә рәхәт инде». Ҡайғыһынан күҙҙәренә йәштәр тулды. Әйтер: «Һүҙҙәрең күңелемә татлы булды. Бар булмышым менән һиңә әсир булдым. Һинән башҡа бер кем кәрәк түгел инде. Һинән башҡа бер кемде лә күҙем күрмәҫ. Һинән башҡа күңелем һис тә тынғы белмәҫ. Бер һүҙем бар, тик һорарға телем бармаҫ». Төҫ-һының нәҡ Йософҡа оҡшар инде. Йософ әйтер: «Мин үҙем дә ҡолмон», тиер. «Мәүләм бар, уның хөкөмөн тотам», тиер. «Аллам әмерен һындырырға ҡурҡам», тиер. Бойорғанын үтәргә кәрәк инде. Бар, ҡәрҙәштәрең менән бергә бул. Күңелеңде ас, хәсрәттәрҙән арынғыл. Рәнйеү, ҡайғыларҙы ситкә ҡуй, шат бул. Күңел йәрәхәте дауаһы булам инде. Ибне Йәмин ҡәрҙәштәре янына килде. Килеү менән күрешергә ҡулын бирҙе. Ибне Йәмин шат икәнен улар күрҙе. «Ниңә шатланаһың?» — тип һорарҙар инде. «Бер ваҡытта һинең шат булғаның юҡ. Йософто ҡорт ашағандан һуң көлгәнең юҡ. Тешеңде күрһәтеп, бер йылмайғаның юҡ. Бөгөн шатланаһың», — тиерҙәр инде. Ибне Йәмин уларға тиҙ яуап бирҙе. «Һеҙҙән мин бит айырылып ҡалған инем. Шул ваҡытта бер дөйәле кеше килде. Минең менән ғәрәпсә һөйләште инде. Пәрҙә ҡапланғайны уның йөҙө. Юлсыларға дуҫ та икән, мөрәүәтле. Теле йомшаҡ, һүҙҙәре күңелгә ятышлы. Уны тыңлау йән рәхәте», — тиер инде. «Һеҙҙең эргәгеҙгә тиклем ул килтерҙе. Бер беләҙек бүләк итеп миңә бирҙе. Уны күреп, күңелемә шатлыҡ тулды. Ҡайғы-хәсрәттәрем онотолдо инде». Йәһүҙә әйтер: «Ҡайҙа? Беҙ ҙә күрәйек.
Беләҙеге ниндәй икән? Без беләйек, ҡәҙерен белеп, һинең өсөн һаҡлайыҡ. Беләҙекте Йәһүҙәгә бирер инде. Йәһүҙә алды, ҡараны, быяла тине. Беләгенә кейеп ҡараны, һыйманы. Рәүил Йәһүҙәнән һорап ала алманы. Ибне Йәмингә әйләнеп ҡайтыр инде. Ибне Йәмин беләҙекте кире һондо. Рәүил ҡулына ҡат-ҡат кейеп ҡараны. Бына ғәжәп, уға ла яраманы. Кире Ибне Йәмин ҡулына кейелер инде. Ҡәрҙәштәре берәм-берәм алып тотто. Ҡайһылары кейеп ҡарарға маташты. Һис береһенең ҡулына ла һыйманы. Ибне Йәмингә генә ул таман инде. Йософ бойорҙо: «Төҙөүселәр хәҙер килһен. Бер ғәжәп, күркәм, бейек һарай төҙөһөн. Һарайҙың оҙонлоғо 40 аршын булһын. Бейеклеге лә 40 аршын булһын инде. Яҡуп нәбейҙең һүрәтен төшөрһөндәр. Эргәһенә улдарын эшләһендәр. Йософҡа ни ҡылғандарын күрһәтһендәр. Барыһын да яҙып ҡуйһындар инде. Алдатып атаһынан айырыуҙарын, сисендереп ҡойоға һалдырыуҙарын, хәҡиҡәт, үлтерергә йыйыныуҙарын, береһен ҡалдырмай төшөрһөндәр инде. Ҡойонан сығарғас тағы килеүҙәрен, ҡолобоҙ ул, тип алдашып әйтеүҙәрен, һатҡанда ла аҙ баһаға биреүҙәрен, 3 ғәйебе бар, тип тә яҙылһын инде. Шунан Йософ нәби бик ҙур мәжлес йыйҙы. Һарайына төрлө ниғмәттәр алдырҙы. Ҡунаҡтарына төрлө аш-һыу ҡуйҙырҙы. Ағаларын да ҡунаҡҡа әйтер инде. Ҡәрҙәштәре һарайға килеп тә инде. Иң тәүҙә яҙыуҙарҙы Рәүил күрҙе. Шыпырт ҡына бер-беренә мәғлүм ҡылды. «Беҙҙең боҙоҡ эшебеҙ бит», тиҙәр инде. «Атабыҙҙан Йософто алыуыбыҙ ҙа, атабыҙҙы ҡайғыларға һалыуыбыҙ ҙа, күпме яфа Йософҡа ҡылыуыбыҙ ҙа батша һарайына төшөрөлгән инде». 10 ҡәрҙәше лә ул яҙыуҙарҙы күрҙе. Үҙҙәренең боҙоҡлоғона хайран ҡалды. Гонаһ эштәренә ысынлап үкенде. Ашап-эсеүҙәр ҡайғыһы китер инде. Алдарына ҡуйылһа ла төрлө ниғмәт, йөҙҙәрендә үк сағылды ҡайғы-михнәт. Барыһын солғап алды ҡаты хәсрәт. Ауыҙҙарына ризыҡ та ҡапмаҫ инде. Йософ тәржемәсене алдыртты. «Һорасы, ниңә тәмләмәйҙәр ризыҡты? Инеү менән илаштылар ни сәбәптән?» Тәржемәсе уларҙан һорар инде. Улар баҫып тәржемәсегә яуап бирҙе. «Беҙҙең бер ҡәрҙәшебеҙ булыр ине. Уның йөҙө тап рәсемдәгесә ине. Бүре ашаны элек», тиерҙәр инде. Уны күргәс, хәсрәтебеҙ яңынан ҡуҙҙы. Ашау-эсеү ҡайғыһы ла онотолдо. Башҡа һарай әҙерләргә бойоролдо. Ҡәрҙәштәрен шунда күсерергә өндәр инде. 11 ҡәрҙәш һарайына килеп керҙе. Унда ла һәр төрлө ниғмәт ҡуйҙырҙы. 10 ағаһы ултырып, ашап-ейҙе. Ибне Йәмин генә илап торор инде. Йософ әйтер: «Ниңә һинең йәшле күҙең? Бәғерең тулышҡан, ҡайғылыһың үҙең. Ни ҡайғың бар? Яныңда бит 10 ҡәрҙәшең. Ниңә илайһың? Хәсрәтең ни?» тип һорар инде. Ибне Йәмин әйтер: «Кире барыр инем. Рөхсәт итһәң, һарайыңа инер инем. Тағы ла бер ҡат һүрәтте ҡарар инем. Ул рәсем Йософыма оҡшар инде». Йософ Ибне Йәмингә рөхсәт бирҙе. Ибне Йәмин тәүге һарайға йәнә керҙе. Ул һүрәтте ҡараны, асығын белде. Һаман текләп, иларға тотонор инде. Мөсәлимгә Йософ әйтер: «Йә, улым, бар, ағайыңды бер аҙ һарайҙа көтөп тор. Һорау бирһә, хәлдәреңде асыҡлап бир. Ул меҫкенгә үҙеңде таныт инде». Мөсәлим һарайға кире әйләнеп ҡайтты.
Ҡул ҡаушырып ҡаршыһына барып баҫты. Ибне Йәмин шунда Мөсәллимде осратты. Илай-илай әхүәлдәрен һорар инде. Күренһәң, ҡайғыларҙы оноттораһың. Матурлыҡ менән беҙҙе йыуандыраһың. Йософома бигерәк тә оҡшап тораһың. Кем һин? Кемдең улы һин? Тип һорар инде. Мөсәллим шунда әйтер. Хәҙер әйтәм. Эйе, ағам, ишет инде минән дөрөҫтө. Минең атам Мысыр шаһы Йософ тоғро. Мысыр халҡы бөтәһе лә уға ҡол инде. Атаһы Яҡуп нәбей, изге Исраил, бер ваҡыт уға килгән, имеш Ябраил. Пәйғәмбәрлек килтерҙе ул уға Мәүләнән. Рисаләт, кирамәт бүләк итер инде. Ибне Йәмин быны ишетеп шаҡ ҡатты. Һушын яҙып, аҡылын юйып ятты. Мөсәллим дә аптыраны, йыуатты. «Нимә булды һиңә?» тип һорар инде. Ибне Йәмин Мөсәллимгә яуап бирҙе. «Минең дә бер ҡарындашым булыр ине. Уның исеме лә оҡшаш, Йософ ине. Шуны иҫләгәс тә һушым китте инде». Мөсәллим әйтер. «Йә, ағам, инде тыңла. Серемде асамын. Үҙең бел дә һаҡла. Йософтоң улы мин. Инде шуны аңла. Һин әйткән ҡәрендәшеңдең улымын мин. Дөйә менеп, ул һинең яныңа килгән. Шам ҡапҡаһы төбөндә һине күргән. Ағаларыңа алып барып ҡауыштырған. Ҡыҙыл алтын беләҙек тә биргән инде». Ибне Йәмин шунда бөтәһен аңлаған. Аҡылы шашып, иҫһеҙ булып ергә ауған. Аңға килгәс, шатлығының сиге булманы. «Хәсрәтемә ҡауыштым», тиер инде. Мөсәллим икенсе һарайға килде. Ни булғанын атаһына һөйләп бирҙе. Йософ уның һүҙҙәрен урынлы күрҙе. «Мин дә хәсрәтемә ҡауыштым бит инде». Йософ та аулаҡ һарайға кире барҙы. Яҡты йөҙөнән пәрҙәһен тартып алды. Шул ваҡытта Ибне Йәмин уны күрҙе. Оҙаҡ ҡына иҫтән яҙып ауыр инде. Ибне Йәмин ниһайәт иҫенә килде. Икәүләшеп бер-беренә ҡулын бирҙе. Шулай улар табышты, ҡауышты инде. Фәрештәләр түгелеп иларҙар инде. Унан һуң ултырҙылар улар аулаҡлап. Хоҙайына уҡынылар. Шөкөр, рәхмәт. Һөйләштеләр, түктеләр ҡайғы-хәсрәт. Илай-илай Йософ һорау бирер инде. Атаһының башта һорашты хәл-әхүәлен. Ибне Йәмин дә көттөрмәне яуабын. Һуҡырайҙы илап. Беләһең сәбәбен. Хәсрәт йортонан бер генә сыҡмаҫ инде. Йософ тиһәң, күҙҙәренән ҡандар тама. Айырылыу ғазабынан бәғере яна. Күрешеүгә өмөт тотоп хыяллана. Ҡауышыуға һис өмөтөн өҙмәҫ инде. Иҫеңдәлер, бар ине ҡәрендәшең Динә. Һис яңы кейем кейгәне юҡ иңенә. Һине һорар юлдан ҡайтҡан бер кешенән. Һин юғалғандан һуң көлгәне юҡ инде. Йософ әйтер. Хәҙер бар инде һарайға. Бергә йөрө, барып ҡушыл ағаларға. Эштәрендә ярҙам итерһең уларға. Ибне Йәмин ҡурҡыр, кире бармаҫ инде. Әйтер. Һине аңғармаҫтан мин юғалттым. 70 йыл ғазабымдан хәсрәт сиктем. Һинән башҡа күпме ғүмер ваҡыт үтте. Айырылыу утынан бәғерем көйөр инде. Унан инде Йософ һорар. Өйләндеңме? Йә, ҡәрҙәшем, уғыл-ҡыҙың үҫәләрме? Уландарыңа исемдәр бирҙеңме? Ниндәйерәк исем ҡуштың? Әйт һин инде. Ибне Йәмин яуапты ҡайтарҙы былай. 12 уғыл бирҙе миңә Хоҙай. Һәр беренә һәр төрлө исем шундай. Барыһы һинең ҡайғыға ишара инде.
Тәүге улымның исемен Диңгеҙ ҡуйҙым. Икенсеһенә Бүре исеме бирҙем. Өсөнсөһөнөң исемен Ҡайғы тинем. Дүртенсеһенә Ҡан тинем инде. Диңгеҙҙәр ярында күп йәштәр түктем. Тауҙа бүре аулап, анттар биреп бөттөм. Ҡанлы күлдәктәрең тотоп хәсрәт йоттом. Ҡайғы эстәрендә йөҙҙөм инде. Бишенсеһе исемен Гүр тип атаным. Алтынсыһыныҡын Дәрт тип әйттем. Етенсеһенә Мәғәрә тип ҡуштым. Һигеҙенсеһе Арыҫлан тип аталыр инде. Гүрстандар араһында күп иланым. Дәртлеләрҙән дәртлеләргә күп йөрөнөм. Мәғәрә таш араһында ла ҡараным. Арыҫландарҙы туҡтатып һораным инде. Туғыҙынсыһының атын Фәрит тинем. Унынсыһыныҡын иһә Ғәрип тинем. 11-нсеһенең аты Хәсрәт тинем. 12-нсеһен Ҡол тип атаным инде. Йософ әйтте: «Шундай исем ниңә ҡуштың? Ниңә уларҙы ҡушырға тырыштың?» Ибне Йәмин: «Барыһы ла һинең өсөн. Бөтәһен дә һинең ише күрҙем инде». Йософ әйтер: «Инде хәҙер ҡайғырмағыҙ. Ҡәрҙәштәрең янына бар, айырылмағыҙ. Минең янда ҡалаһың, асыҡ белгел. Уның өсөн бер сара табам инде. Һинең йөгөңә бер һауыт йәшерермен. Шуны табып, һине уғры тип әйтермен. Улар һорар: кем шулайтып ҡыуандырҙы? Йөҙҙәрең тулған айҙай балҡый инде. Әйтер: йөрәгемә шатлык ҡошо ҡунды. Халиҡтан рәхимлек ишараһы булды. Ниһайәт, мин моратыма бөгөн килдем. Бына бөгөн шул билдәле булды инде». Унан Йософ йөҙөнә пәрҙәһен япты. Ҡәрҙәштәрен ҡәҙерләп, ҡунаҡ та итте. Үҙ ҡулы менән алдарына тәғәм илтте. «Икешәрләп ултырығыҙ», тиер инде. Ҡәрҙәштәре ашамлыҡҡа ҡулын һондо. Тәмле тәғәм еймәк булып ниәтләнде. Ибне Йәмин ҡәрҙәшһеҙ мәхрүм ҡалды. Ашамаҫ, эсмәҫ, хәсрәтләнеп илар инде. Йософ әйтте: «Иламағыҙ, ашағыҙ аш. Туҡта инде, ағыҙма күҙеңдән һис йәш. Кил инде, үҙем булам һиңә ҡәрҙәш. Әйҙә, тәғәм йәйгеҙ бергә», тиер инде. Ибне Йәмин шатланып бик риза булды. Үҙ янынан Йософ уға урын бирҙе. Иҡрам ҡылып килгәнлеген бик хуп күрҙе. Тәхетендә икәүләшеп ашар инде. Ашап эскәс, алтын һауытын килтертте. Барыһының дөйәһенә йөк йөкләтте. Ибне Йәмин йөгөнә һауыт йәшертте. Икәүһенән башҡаһы һис белмәҫ инде. Ул һауыт ҡыҙыл алтындан эшләнгән. Гәүһәр-яҡут менән матурлап биҙәлгән. 400 000 алтын хаҡҡа баһаланған. Шул ҡәҙәр ҡиммәтле бер хазина инде. Хушлашып, доға ҡылып ҡуҙғалдылар. Бер аҙ барғас, бер урында туҡтанылар. Урын һайлап ял итергә уҡталдылар. Арттарынан Йософ етеп тотор инде. Йософ сәүче юлсыларҙы ҡыуып етте. Яҡуп ялдарының барыһын да тотто. «Һауыт урлағанһығыҙ», тип хәбәр итте. «Бурҙар икәнһегеҙ», тип әйтер инде. Улар әйтер: «Валлаһилыр, беҙ алманыҡ. Алла шаһит, уғрылыҡ һис ҡылманыҡ. Электән дә унда яман эш булманы». Әммә Йософ уларҙы кире борор инде. Барыһын да Мысырға ҡайтарттылар. Дәүләттәрен, йөктәрен аҡтарттылар. Бөтәһенең дә йөктәрен бушаттылар. Һауыт Ибне Йәмин йөгөнән сыҡты инде. Йософ әйтер: «Тоҙ, икмәк һанламанығыҙ. Ни сәбәптән миңә хөрмәт ҡылманығыҙ? 400 алтынлыҡ һауытты урланығыҙ.
бошоноп, үпкә һүҙҙәр әйтер инде. Быны ишетеп, улар бик оялдылар. Йософтоң ғәйрәтенән аҙанылар. Һәммәһе бер-береһенә ҡаранылар. Береһе лә ни әйтергә белмәй инде. Унан улар Йософҡа яуап бирҙе. Был уғландың береһе лә яуыз ине. Ул ҡәрендәше лә уның уғры ине. Икеһенең дә әсәһе Рәхилә инде. Йософҡа шундай ғәҙәт бәләкәйҙән килгән. Бала саҡта һөт анаһы тәрбиәләгән. Ул Йософто бигерәк тә ныҡ һөйгән. 4 йәшкә тиклем янында тотор инде. Атабыҙ Яҡуп Йософто кире һорар. Дая ебәрмәҫкә үҙенсә хәйлә ҡорор. Биленә ҡыҙыл алтын осҡорон аҫыр һәм Яҡупҡа Йософто бирер инде. 1-2 көн үткәс, Дая йәнә килде. Ҡыҙыл алтын асҡысым минең юғалды. Әллә ул осҡорҙо Йософмы алды? Атам Исхаҡтан ҡалған бүләк инде. Яҡуп сәүетсе быны тикшерергә булды. Йософтоң билендә икән, шуны белде. Уны ҡайтарырға ҡарар ҡылды. Тағы 2 йылға хәтле торһон тине. Бер нисә риүәйәттәрҙә ул былай. Ашағанда, имеш, Йософнан йәшергән. Йәшереп юҡһылдарға уны биргән. Йософ уғры, тиеүҙәре шунан инде. Унан Йософ уларға яуап бирҙе. Иң тәүҙә яуыз эштәр үҙегеҙҙән, тине. Яҡуп сәүетсе һуң нишләп хәсрәт күрҙе? Ҡулығыҙҙан тик яуызлыҡ килә инде. Һеҙ түгелме атағыҙҙы илатмаған? Алдыҡ менән һөйгән улдан яҙҙыртмаған. Азат кешене ҡол итеп һатмаған. Харам ашап йәшәүсе һеҙҙер инде. Шул сәғәттә Йософ тоғро бирҙе әмер. Һауытты урлаусыны тотоғоҙ хәҙер. Шәриғәт ҡушҡанса уға хөкөм әҙер. 12 йыллап зинданда тотор инде. Улар Йософҡа ялбарып үтенде. Атабыҙ был улын бик һөйөр ине. Шуға ла аманат итеп кенә бирҙе. Уны ебәр, башҡабыҙҙы яптыр инде. Йософ әйтте, был эште ҡалдырып булмай. Ғәҙеллектән сығып, золомлоҡ ҡылып булмай. Ғәйеп өсөн ғәйепһеҙгә яза булмай. Хата эйәһен алып китегеҙ инде. Был һүҙҙәргә улар аптырашып ҡалды. Уныһы ла бер тирәгәрәк йыйылды. Ысынлап та, уларҙың хәле ҡыйындыр. Килегеҙ, нимәләр эшләйек, тиерҙәр инде. Йәһүҙә әйтер, мин бер уйҙы уйлайым. Яҡыныраҡ барып, бик ҡаты ҡысҡырайым. Ибне Йәминде унан сығарайым. Һеҙ барығыҙ ҡылыс тотоп тороғоҙ инде. Тауышымды ишетеү менән шундуҡ килең. Шәһәрҙәге халыҡтың барсаһын да ҡырың. Йәһүҙәнең ғәйрәтен бөтәгеҙ белең. Ул ҡысҡырһа, һәммәләре үлер инде. Йософ уларҙың кәңәшен алдан белде. Кесе улы Мәмиләгә әмер бирҙе. Йәһүҙәгә барып, бар ана тине, арҡаһынан һыйпағыҙ уның, тине инде. Мәмилә Йәһүҙәнең янына барҙы. Һиҙҙермәйенсә эргәһендә баҫып торҙо. Ниһайәт, арҡаһынан ул һыпырҙы. Йәһүҙә һис кенә быны тоймаҫ инде. Йәһүҙәнең асыуланған сағы булһа, йәне көйөп ҡысҡырырға ниәт ҡылһа, Мәмилә уның арҡаһынан һыйпап ҡуйһа, үпкәһенән һауа ғына сығыр инде. Ҡәрҙәштәре уның өнөн ишетмәне. Ҡаты ҡысҡырырға көсө һис етмәне. Үҙе менән нимә булған, ул белмәне. Ҡәрҙәштәре аптырап һорарҙар инде. Улар әйтер, ни сәбәптән ҡысҡырманың? Ғәйрәтләнеп шәһәр халҡын һин ҡырманың. Һүҙебеҙҙе һин еренә еткермәнең. Шул арала нимә булды, тиер инде. Йәһүҙә әйтер, ошондай бер хәл булды. Минең эргәмә генә бер уғлан килде. Вайымһыҙ ғына яурынымдан һыйпап алды.
Тап шул саҡ минең һушым китер инде. Ҡәрҙәштәре был хәл ишетеп ғәжәп ҡалды. Бындай хәл-әхүәлдәр нисек, ниҙән булды? Әллә юҡһа Исраил нәҫеле бармы? Барыһы ла таңға ҡалып торор инде. Уларға Йософтың ныҡ асыуы килде. Хыянатсы икәнһегеҙ, шуны белдем. Йәшергән серегеҙҙе лә белдем инде. Ҡурҡытырға теләйһегеҙ икән инде. Йыйынғанһығыҙ шәһәргә кермәгә. Уйлайһығыҙ көтмәгәндә ҡысҡырырға. Шулай итеп бөтә халыҡты ҡырырға. Яуызлыҡ ниәтләйһегеҙ икән инде. 2 тапҡыр илемә килдегеҙ һеҙ. Беҙҙән күпме ҡәҙер-хөрмәт күрҙегеҙ һеҙ. Һәм тоҙ икмәк килгән һайын йыйҙегеҙ һеҙ. Яҡуп сәүченең улдары беҙ, тинегеҙ. Асыуланып, Йософ төштө тәхетенән. Һарайын иғтибарлап үткәрҙе күҙенән. Һарай эсе тетрәнде ғәйрәтенән. Мәрмәр терәктәре ауып төшөр инде. Йософ әйтер: «Хөрмәт итәм атағыҙҙы. Юғиһә һис тә ҡалдырмаҫ инем һеҙҙе. Төрлөсә үлтертер инем барығыҙҙы». Ғәйрәтенән тегеләре ҡурҡыр инде. Аҙаҡ Йософҡа улар ныҡ ялбарҙылар. Ниһайәт китергә рөхсәт тә алдылар. Йәһүҙәнән айырылып юлландылар. Ибне Йәмин менән ул ҡалыр инде.